Hola chicos, hoy vamos a resolver un ejercicio de derivadas parciales con dos variables, que es el siguiente. Recuerden, cuando yo hago derivadas parciales, ¿qué es lo que pasa? Únicamente derivo la variable que se me pide y mis demás variables se hacen constantes. ¿Ok? Entonces vamos a resolverlo. La derivada parcial de mi función f de x, y con respecto a la variable x. Eso es igual a la parcial de x al cuadrado y más y cúbica con respecto a x. Aquí voy a aplicar lo mismo que aprendimos en cálculo diferencial de una variable. Voy a separar cada término. Entonces esto es igual a la parcial de x al cuadrado y con respecto a x, más la parcial de y cúbica con respecto a x. Ok, como les mencionaba hace ratito, cuando yo derivo con respecto a la variable que me indican, mi otra variable es una constante. Entonces esta y se vuelve una constante y sale de la derivada y solo me queda la parcial de x al cuadrado con respecto a x. Y esta es una constante, ¿ok? Y es una constante al igual que aquí, y la derivada de una constante es 0. Ya derivé la constante que era 0, voy a derivar esto por regla del producto y me queda y. La derivada de x al cuadrado con respecto a x es 2x y el 0 ya no se coloca. Aquí lo único que voy a hacer es ordenar y me queda 2xy. Esta es mi primera derivada parcial de mi función f, que la puedo denotar de la siguiente manera. F' de x es igual a 2xy, ¿ok? Esta es primera derivada parcial con respecto a x. Ahora voy a derivar la misma función, pero con respecto a la variable y. Y tengo la derivada parcial de f con respecto a y es igual a lo mismo que hicimos hace ratito. La derivada de mi función original con respecto a la variable y. Y pasa lo mismo. Voy a separar la parcial de x al cuadrado por y con respecto a mi variable y, más la parcial de y cúbica con respecto a y. Al igual que en la parcial con respecto a x, aquí la variable a derivar es y, entonces x es constante, por tanto sale de la derivada y me queda x al cuadrado por la derivada de y con respecto a y, más la derivada de y cúbica, que es 3y al cuadrado. Ahora ya nada más voy a derivar esta parte. La derivada de y con respecto a y es 1 y me queda x al cuadrado por 1 más 3y al cuadrado. Y esto es x al cuadrado más 3y cuadrada. ¿Ok? Entonces, de la misma manera que hice la derivada de f, voy a denotar la derivada de y tengo la primera derivada de f con respecto a mi variable y es x al cuadrado más 3y al cuadrado. Y hasta aquí he terminado. Ya tengo mis derivadas parciales, mis primeras derivadas parciales con respecto a x y con respecto a y.